Me gustaría hablarles sobre el bruxismo. ¿Qué es esto de bruxismo? El bruxismo se lo conoce comúnmente por el roce abrasivo de piezas dentarias o por el rechinar de los dientes. Lo que va a provocar esto es un desgaste en la pieza dentinaria, la cual no es dañina ni perjudicial para el paciente, pero sí es necesario tratarla y tomar las respectivas medidas para si es que usted padece de bruxismo. A medida vaya avanzando la charla, iré explicando sus correctos tratamientos, causas y síntomas y todo lo que engloba el bruxismo. El más frecuente es el relacionado con el sueño. También es el más difícil de controlar. Las personas que tienen bruxismo aprietan fuertemente dientes tanto superiores como inferiores y los mueven de delante hacia atrás y viceversa, de forma inconsciente, produciendo así el desgaste en sus piezas. Su principal desencadenante se sitúa en un plano psicológico. Existen diferentes tipos de tratamientos que pueden ser reversibles e irreversibles. Los tipos de bruxismo, lo vamos a dividir en tres tipos, según su forma de rechinar, según su momento de inicio y según su grado de afectación. Según la forma de rechinar, encontramos un bruxismo céntrico o que abarca el apretamiento de estos y un bruxismo excéntrico que abarca el frotamiento de estos. Según el momento de inicio, encontramos el bruxismo de sueño o también llamado bruxismo nocturno y el bruxismo de vigilia o también llamado bruxismo diurno, que es el bruxismo mientras el paciente se encuentra despierto y según el grado de afectación. Esto lo dividimos en tres tipos de grados. Un hábito incipiente, donde la presentación no es agresiva de momento. Un hábito establecido, donde el grado de ansiedad ya se encuentra presente y es una de las principales causas de este bruxismo. Y el último grado, un hábito poderoso, en el cual la reproducción es constante y lo podemos encontrar dentro de nuestro entorno familiar y social por incorporación propia del paciente. ¿Cómo se diagnostica este bruxismo? Se lo puede diagnosticar mediante dos formas, clínicamente y radiográficamente. Clínicamente mediante la ayuda de historias clínicas y exploraciones clínicas. Y radiográficamente, al momento de nosotros tener un examen radiográfico, observamos que el ligamento aparece ensanchado debido a un trauma oclusal primario. También podemos hacer uso de radiografías periapicales y panorámicas, o también la ortopantografía. Entre sus principales manifestaciones encontramos un ensanchamiento en el espacio periodontal, en la zona cervical periodontal, la pérdida cortical intraalveolar, radiolucidez periapical, hipercementosis y entre otras. Los principales síntomas del bruxismo en general, pero más abarcando el bruxismo diurno, son el rechinado o apretar de los dientes, dientes aplanados, esmalte dental desgastado, mayor dolor o sensibilidad dental, músculos de mandíbula cansados o rígidos, eh, incorrecta apertura y cierre total de mandíbula, dolor e inflamación de mandíbula, dolor similar al oído, alteración del sueño, entre otros. Mientras que los principales síntomas de bruxismo nocturno abarcan un dolor miofacial en cara y cuello, dolor a la función de palpación, aumento del tono e hipertrofia muscular. Además, se puede observar frecuentemente un desgaste dental anormal, modificaciones o daño periodontal, un aumento en movilidad dental y una molestia en la ATM. Las causas del bruxismo, a ciencia cierta no se sabe exactamente qué es lo que provoca, pero puede deberse a una combinación de factores físicos, psicológicos y genéticos. Las principales causas del bruxismo durante la vigilia puede deberse a diferentes tipos de emociones tales como ansiedad, estrés, ira o frustración o la tensión. Mientras que en el bruxismo durante el sueño, este se puede relacionar con breves reactivaciones cardíacas y cerebrales llamados microdespertares. Una prevención para el bruxismo, este no es un trastorno peligroso como expliqué al principio, sin embargo, este puede causar lesiones dentales permanentes, dolor molesto en la mandíbula, en cabeza y en oído, y trastornos en la articulación de la ATM, por eso es importante tratarla. Hablando de tratarla, aquí tenemos los tratamientos para el bruxismo. Lo que vamos a dividirlo en tres aspectos. Una modificación del hábito, donde abarcaremos toma de conciencia, enseñanza de un nuevo hábito liberador de estrés, evitar situaciones de estrés, fomentar las situaciones placenteras, suprimir bebidas como el café, el té, además del tabaco y alcohol, y un binomio de relajación y de contracción. También vamos a utilizar las férulas, que son unos dispositivos de acrílico rígido que pueden ser colocados tanto en arcada superior e inferior, evitando así las interferencias oclusales y el desgaste dentinario.
Además de fármacos, en los fármacos se prescriben fármacos para el bruxismo tanto agudo como crónico, además de usar algunos relajantes musculares, disminuyendo así la actividad motora desarrollada por bruxismo. También vamos a tratar unos tratamientos oclusales y técnicas de biofeedback. En tratamientos oclusales, lo que vamos a ocasionar es restituir una oclusión fisiológica mediante un ajuste oclusal, mientras en la técnica de biofeedback se aplican impulsos eléctricos para inhibir así todo tipo de actividad electromiográfica del músculo temporal, logrando la reducción prematura pronunciada del mismo durante el sueño sin interrumpir la calidad del mismo. Es todo lo que tengo que decir sobre todo lo que abarca el bruxismo. Espero que se haya quedado claro. Gracias.